Beth yw cyfweliad gyrfa? Helo, Dylan ydw I a dwi'n gynghorydd Gyrfa. Helo, Aled ydw I, a dwi'n gynghorydd Gyrfa. Fy ngwaith i yw helpu pobl ifanc i feddwl am yr hyn maen nhw am i'w wneud yn y dyfodol. Mae cyfweliad Gyrfa yn gyfarfod gyda chynghorydd Gyrfa i siarad am dysyniadau, i gael gwybod mwy am opsiynau a sicrhau dy fod yn gwneud y dewisiadau cywir. Cyfweliad amdano ti yw dy gyfweliad Gyrfa, felly mae'n bwysig bod yn onest a dweud wrthyn os nad wyt ti'n cytuno a rhywbeth i ni'n ei ddweud neu ddim yn ei ddeall. Bydd y gynghorydd Gyrfa yn gofyn ambell gwestiwn i ti, yn gwrando ar yr hyn rwyt ti'n ei ddweud ac yn dysgu sut y gallen nhw gefnogi ti. Gall cyfweliadau bara rhwng 10 munud neu i fyny hyd at awr, mae hynny fyny i ti. Dydyn ni ddim yma i ddweud wrth y ti beth i'w wneud, ein gwaith ni yw dy helpu di i wneud penderfyniadau da. Erbyn diwedd y cyfweliad, bydd y gynghorydd Gyrfa yn cytuno ar gynllun gyda ti mwyn i ti wybod beth sydd ei angen wneud nesaf a bydden nhw'n cadw mewn cysylltiad i weld sut wyt ti'n dod ymlaen gyda'r gynlluniau. Felly, os wyt ti'n meddwl y byddai cyfweliad Gyrfa yn dy helpu, gofynna yn yr ysgol neu yn y coleg, neu cered dudalen cysylltu â ni am fwy o ffyrdd i gysylltu. gyrfacymru.cymru Gallwch gysylltu gyda ni a dim 800 dim 28 48 44 trwy sgwrs ar-lein ac e-bost sef post@gyrfacymru.cymru. Dewch o hyd i ni ar gyfryngau cymdeithasol ar Facebook, Twitter, Instagram, YouTube a LinkedIn.